Supak social media so lella dung je, Babul Modok bí poisa dogé sugé lapak, video dém bonai takkom na, sé social media so lendun na, no aropé poisa langgé sukané? Sémpé dé bro, mane bulu yumé do phone dagai. Phone ngérakon lokkana. Odokké gokdak mane video ko bonai bipoté émna. Gokdak jetia koné éra dé? Koné dok abu dé na. Odokké gokdak jetia ngo loge loge gídung, aike পকেটৰ পৰা পইচা খৰচ কৰিছো দেই। Odokké bulukalo dudin ko duto moi nijor খৰচ কৰি, extra খৰচটো কৰি আছো আৰু bulu donam tínam dém ibodun na. Odokké gílad dungku নিজৰ পকেটৰ পৰা পইচাহে লৈ কিনি ngo agé gísudungku, kintu bulukalo 1 টকা এটা লোৱা নাই ngo. O, ako kisuman roaster, édé bo roaster kídí roasting ladun na, kinma pama agom lugol dutomíl kabodoné. Jodi biswas nohoi, koné érangé phone gél tatto, nolu poisa bikané, ba nolu okkai to pena, no phone pé lagima, oino tani ko luposumoto, ba recording dung na lubiyo. Hello. Phone to phone number ngo bibile. Odokké doi dé hampana. Ko érangé dé, ko érangé video kapin bonai manam na nom lutul dungan na tani roaster ké ma kisuman tani édém comment bila dungan na. Koné dé, ko éra dé nom okai video bonai bite kam na édílo lukitang né. Ngom phone dagai, ekdin kona, main video dém upload dak pisot. Phone dagai odokké ludagai je video ko bonai bilang émna na. Mane kodokké, battelok awu émna na. Odokké thik ase ngo bonai biyen na mélom na. Odokké bulu gírík sukap giyém dagai ondi aro. Bíkké bíro dém mélik giyé, odok gímín nangku kam na. Odokké ngo toké sutakai giyém na dé. Odokké bulu phone tokuma ngom. Ekdom ka khobor mai la tokuma. Oke, buluké recording ako no upload taga né, ko éra dok recording ektang kona. Recording upload taga. Édé recording dé 20 minute ko dun na. Édé bongnam kídí dé sindung. Luposu mara kintu 20 minute dé arai bai yepam na mal ngo 20 minute dé malik to man na. Ko éra dok phone an nai édé call recording an na. Ma actually ngosin taki takbo na call recording dém na. Bíro agom dé sémpé na. Hoito bulu goklík gela ngom video dém delete tokum yamíloka buluk dolu do pímo gelam na. Supakna dagom dém ludu bone, kintu odok ngo giyai, jodi bulu gírík suyamílo. Odokké ngom dém yamíloka, séko risk dém layen, bulu tu risk dém, supakké YouTuber jodi mane ngom roasting né tani kídí dé tu ngom risk lamayai. Hello. Lédulam kuk doi dém tu míla supai ngo. Émdokolo odokké ngo tu bulum, video ko bonai bi émna ngo duggo duggo lage maling masula okum do kolon émna tatgola tu agé gísula ma. Hoi, hoi. Jodi Dumangai gom bulu video ko ngo malik bila daga dém bonai bito émna. Ngo tu kangkano kul ka. Aru ngo tu ekbar kosine buluk ko éra dok tani ém topak sukuma ngo video bonai bima émna. Hello. Bigela mane gokdak, na toké sudak, odokké phone katidak gong yokpak bulu. Acha, émyémílo. Agé sasuto mane. Émyémílo nok asin dé posok dura katan piyémílo. Dei. Are, posoko kaparu ye, kapila émyémílo, ngo buluké, édé akon éra dé manang bulum aima pé lulduni, agom dé na. Hello. Jeneba kodé moke tagam na luldung. Moke ma dibo pare, ba moke dibo pare, édém supak séko sine lulama. Lulama. Kintu moke tagam na malang luldung. Aku ngom kapil video bonai bidan nom na buluk dolung tani ngom action ko lamíloka, buluk okum érang tani action ko lamíloka. Hello. Ngom goklíng na érang éle malang ngom odokké bulu ba gíka, bulu dak gomai malik giyai bostu dé, bulu ngo luposukan na. Édémpé ludang míl bonai bito bulum sinem nam ko ludagai. Kintu konéng éra dok tani ko je ngom gíbotoi tolopé, kai gípong kai émna gok bom lagi lamapé, buluk tani ngom gírík sukap gímapé. Hello. Ngo gídung Nimati gado lokké buluké konéng érang tanié dugrík sudung, gíla dokulu aku Nimati dok duglík bidungku. Acha baro, doi dé sémo paje. Konéng éra dok report dém patak kom nano kobor nangkané. Report dém pangkuma dam dang mane, édéna supak main jamala déna. Ngosin report. Ngosin call ka, kintu recording dém ngo itoman na. Je, okai dém report dém pangkumam na bulu lusuna mote na. Ngo recording toman na dé call dém na. Kintu ngosin tatka report dém pangkuma dam na. Kintu report dém supak pé pangkan naga kumam na ngo asin sé madun na. 2-3 dinok lagidak report dém okai kolo, kintu murder case bitoto koné do gírang na. Émdokol supak kodé jail lo dung mane, émpila bulu ajjoko deri émnamko bulu tatsu talla talla dun na kapé kapé iso. Hello. Aida bíro odokké doying dé édém tatpun na call tungane. Aro édé supak Next Level bí direct amin mindu bon na. Next Level bilang Assam BM bí mane agodok purona video ko 2023 dok upload gola takkun na. Hello. Sude kintu édé agom kídídém bulu aiyo sompurno pé kingel méléng mula aidang nana kintu ngo luma baro. Édé tan kídídém bulum dekko bujai daggom bujai pílam abo, যি কৰিব মন আছে কৰিব দে। Ngo eko reply siplai aro nokoru. Bulu kasi tani. Last time supak ako agom ako tadung ko, no kono ira buktung poisang ko édémpé langki suge natung video ko momang. Bíro luyobo aro buluk osubidha dém kala pang ngo sokko gíbika aro silik sel gogla misa dém luma dé. Hello. Odokké sobok permission dise na ngo mattelo ma. Appíng YouTuber mai lulik nam video dém sim bitang malang ngo. Hello. Mane appíng totally video dém kamílo pang mane agom kídí mílo. First recording do appíng dém sompurno pang tatka video malik gela jodi lédupé problem angkumílo complain ko amílo émna. Hello. Odok légang tension hilap lagi ma émna buluké ko recording luposunam okké dung. Émdokolo édé agom kídí dém bulu kingela mane édém bulum kamangai. Just mane ngokké bulum video bonainam dé views dé sangka bong, channel dé ngokké ajjo grow ka bong. Émdokolo supak bulu mane ki kel dém bulu poisa langgela igol dusong, ngom down mokunam légangai igol dusong édé buluk doying aku bona ngokké odo ati doying sin kama baro. Ma doying dé hémpé ngo tinta saita kore nok okai poisa langge sugele video bonai tana tinta saita channel lok panang na nom ngo phone tungane sé doying sém tatpém nai.